IsiNdebele ngizathanda. Yebo mbalisi. All right, you listen mase ngikhuluma, akusela muntu okhulumayo. Ngizakutshela ukuthi sukhuluma khathesi. Nxa ngikhuluma siyalalelana. Ngifuna sikhangele ulimi. Ulimi lolu sizabe sigcwalisa ngala amabala inkulumo zethu ukuze zivumelane. Nxa sikhuluma kumele kube lesivumelano. Silo yi lo kuyabuya ngokuthi umutsho wethu uthini, lwe, se, we, yi, kuyabuya ngawo ukuthi lokhu izivumelwano zethu sizazikhuluma njani. Engxenye kungaba nguyi, kube nguyi, kube nguyi, sokusiya ngomutsho owokuthi sivumelana sithini. Kungaba ngulo, kube ngulo, kube ngulo, kodwa ibala kuyabe kungu lo. Sifuna nxa sikhuluma sivumelane kuhle, sifake ibala elizavuma inkulumo yethu ivumelane. Kulungileke. Ugatsha dash zemfundo lucebise ababalisi ngamalungelo abasakhulayo. Kulebala okumele silifake kuzemfundo, sikhetha kuwona lawana endinike lona. Ugatsha yizemfundo, ugatsha lo zemfundo, ugatsha sezemfundo, ugatsha wezemfundo, ugatsha lwezemfundo. Yiliphi la ibala elizavumelana kuhle lomutsho wethu laphana? Nxa ulazi uyaphakamisa isandla sikhulume. Yiliphi, Uriel? Ngolwezemfundo. Yeah, very good. Sikhetha leli, leli, leli. Siyavumelana. Ugatsha lwezemfundo. Yikho engithi yizivumelwane. Singeke sithi ugatsha sifunde. Ah, akusazwakali, ulimi lwethu alusaqondanga. Siyezwisisana? Kulungileke. Umphathi dash sikolo wabhalela abazali incwadi. Umphathi dash sikolo, umphathi yisikolo, umphathi lo sikolo, umphathi fi sikolo, umphathi wesikolo, umphathi lwesikolo. Yiliphi? Yiliphi, Nicholas? Li phathi le. Nicholas. Yebo mbalisi. Nicholas, khetha elilodwa. Nicholas, ngiyawunika elinye ithuba. Yebo teacher. Sikolo. Yeah, Nicholas. Mbalisi. Yes, we sikolo. Hayi khona umphathi yisikolo, hayi umphathi we sikolo, angitsho? Wesikolo. Ye, we nguye. Yebo mbalisi. Esimkhetha la, we sikolo. Sikolo. Osakhulayo ulelungelo dash kuthola incwadi. Osakhulayo ulelungelo dash kuthola incwadi yokufunda. Ulelungelo kuthola. Yiliphi esilikhethayo kulo? Ashanti, awukho la? Ashanti, akube seklasini. Usukhumbulani? Kulamasamusa yini emsamo? Uthi amasamusa? Ukhumbulani? Uyekele ukubala, ukuqamba. Osakhulayo ulelungelo. Asizwe Arnold. Yebo Arnold. Lo. Ye. Osakhulayo ulelungelo lo. Lokuthola, very good. Lo ngoba sikhuluma osakhulayo. Lo. Right, asithi ke abasakhulayo dash lungelo lokuthola. Yebo mbalisi. Abasakhulayo dash lungelo. Yebo, Boitumelo. Boitumelo. Balelungelo. Ye, balelungelo. Balelungelo. Marisa, lenge yakho Marisa. Izikolo dash zo ezisebenza labasakhulayo. Izikolo dash zo, uzosimhlanganisa lobani? Ezisebenza labasakhulayo. Marisa, ngiyakho le. Kulamabala yi, lwe, we, yi. Sithini Thathiwa? Izikolo Angizwa. Khuluma. Yebo mbalisi. Thathiwa, sikuzwa? Angizwa. Eh? Angizwa. Uthini kade? Yebo mbalisi. Brave? Uthini kade uThathiwa? Brave? Asikwazi. Brave? Izikolo njani? Yebo mbalisi. Yebo mbalisi. Izikolo zokulima. Hayi, nxa ngakuqambanga ngicela Yebo mbalisi. Ngiqamba uBrave, asilalelane nini? Izikolo, yebo Arnold. Izikolo zokulima. Hayi. Izikolo dash zo. Zoku. Hayi, lalela kuhle. Izikolo dash zo. Izikolo dash. Ezisebenza labasakhulayo. Izikolo dash zo ezisebenza labasakhulayo. Yebo mbalisi. Yebo, Boitumelo. Uriel. Yizo. Uriel. Wenzani Uriel? Yekela ukudlala. Yekela ukudlala, sidlali la. Sitheni? Yizo. Yes, very good. Izikolo yizo ezinjani ezisebenza labasakhulayo. Lalelani bantwana, asiyekeleni ukudlala. Singazichithi isikhathi la. Lama data abazali basenzela umusa, basithanda kakhulu. Yikho nxa silayekelani ukudlala. Asibeni serious, sifunde, isifundo siyaphela masinya. Abanye benu liyadlala khona. Liyadlala, livula amehlo, likhangela phezulu. Angifuni lokhu. La sibuya sizofunda. Asifundeni isikhathi sona sesisiphiweyo, siphumeni sihambenini. Abazali basithanda ukuthi basilethela. Inengi lethu alikho la, abanye abafundi bahlezi bayadlala, lina liyafunda. Asithatheni leli thuba sifunde nini. Ukudlala hayi, angifuni bantu abadlalayo la. Kulungileke, asikhulumeni umutsho wokucina. Ngiyabona abantu abaningi sebedlala, sebediniwe. Singakhohlwa ukuthi sikhetha kula amabala. Angithi bazabuya. Yebo mbalisi. Hayi, angikaqedi, asilalelane nini njalo. Bazabuya dash bhasi kusasa. Babuya dash bhasi. Ayanda uzange ukhulume lutho. Bazabuya dash bhasi kusasa. Sithi bazabuya njani? Ayanda, ngeyakho leyo, khuluma lawe. Ayanda, uyangizwa? Bazabuya dash bhasi kusasa. Awuzwakali Ayanda, khuluma njalo? Yes, mbalisi. Yebo mbalisi. Mbani olokhu esithi yebo mbalisi? Mbani? Nguthadiwa. Tadiwa, ngithe angifuni umuntu okhulumayo nxa ngikhuluma phakamisa isandla ngizakuqamba. Ayanda sizwanga utheni bazabuya deshi bhasi kusasa. Eh? Ah, inetwork kathathiwa weka asizwe uthathiwa lokhu esithi yes. Thathiwa khuluma. Lokhu sithi yebo thathiwa. Bazabuya ngebhasi. Ah, thathiwa uqinisile. Ngo uqinisile thathiwa ukuthi ngobhasi. Uqinisile? Ngebhasi. Iye, kanti ungongo sevela nga. Ashanti sithini? Bazabuya? Bazabuya ngebhasi. Bhasi. Ngebhasi. Kulungile-ke isifundo sethu siyaphelela lapha, siyaphela lapha. Abantu abaningi kule misebenzi abangayibhalanga. Ake lihambe liyebhala imisebenzi, lithumele imisebenzi yenu. Linikwe imisebenzi eminingi elokhe lingakayibhali. Lingaqeda ukubhala thumezani imisebenzi. Abalehlupho lokubhala kumbe ukuthumela likhulume ukuthi lilohlupho sincedisane ngoba ukutshona ubuya la umsebenzi awusawuthumeli. Ayanda angikwazi ukuthumela umsebenzi owodwa. Thumezani imisebenzi yenu yonke eliyiphiweyo. Bye, have a splendid weekend. Libe le lihambe ema-church kwavulwa. Lina bayalivumela. Yebo mbalisi. Bathi libuye. Yebo mbalisi. Nxa belivumela lihambe ema-church liyefunda e-Sunday school, lilalele abazali, lilalele wonke umuntu, sanitize. Okunye senzani? Wear your mask. Sigqoke imaski. Gqoka imaski. Okunye ke? Social distance. Keep social distancing. Social distancing. Alidlali kulezi nsuku anti. Uma mtshayana libadlali. Yebo mbalisi. Alidlali. Lapho hatshi mbalisi. Ye, konke sifake ama-mask. Ngihlala ngihlangana labantwana emgwaqweni abangangani abangela ama-mask. Nxa mbabuza bathi bona bangabantwana. Ikoroni lokuthi wena ungumntwana ke nje. Hayi. Hatshi mbalisi. Uthi wena hayi ungumntwana ufake imask. Hatshi mbalisi. Hatshi mbalisi. Ethi faka Hatshi. imaski, ugeze izandla, ungahamba ungathunywa ukuyathengisa inkukhu uphenduka geza izandla nxa kungela sanitizer ngekhaya. Nxa uvela khona le uphuma usiya lapho kulabantu khona abaningi, vala. Angithi ye. Yebo mbalisi. Yebo mbalisi. Libhala imisebenzi yenu, ngiyalithanda, libe nempelaviki enhle. Bye.